SGB akhona ngaphakathi, uprincipal nothisha bonke abakhona, siyafisa ukuthi sibabingelele, umphakathi, abazali, abantwana. Sanibonani. Sanibona. Hayi, ngiyanizwa ukuthi nikhona ngempela. Indeed, kuyi-privilege to be part of opening this school. Ngifisa ukuthi sibonge, Bameya, in your busy schedule, but you're able to create time for us, for a sector education, because you are not doing it for us, but you are doing for the sector yonke. That's why we understand if you leave us singakaqedi because of other commitments. Sicela ukushayela izandla, Bameya. Sebekhulume kakhulu-ke ozakwethu before mina. Ngicabanga ukuthi kufanele sikwazi uku-appreciate, siyibonge into enhle noma zikhona iy'nkinga, kodwa kufanele sikwazi ukuyikhomba ukuthi kodwa lokhu kuhle, noma zikhona ezinye izinto esingakhala ngazo, kodwa into enhle kufanele sikwazi siyinikeze indawo yayo, ikakhulukazi ngoba umphakathi uzokhumbula ukuthi kule ndawo le kwakungekho lutho, kwakhona nje ingadi ye omango, ilento omoba, kodwa namhlanje awusekho umoba kule ndawo, sekukhona i-development. Part of i-development izindlu, part of i-development imigwaqo, part of development ugesi, part of development clinic, part of development Solomon Kalusha Mahlangu. Why I'm saying that is because it's very important to acknowledge good things as you also uyibheka into engekho yinhle. Ngafika la eThekwini ngo-2000, futhi maqala ama-2000 mina ngangifika ngizofunda la eThekwini. This why, because ngiyayazi le ndawo. At that time mangifika yayingekho kanje, kodwa I know ukuthi umntwana ozalwe ngo-2015 mungathi ngentuthuko, kade akhona intuthuko, asiyiboni. Why esho njalo? Ingoba uthe masekhule ehlala ezindlini lezi ezakhiwe uhulumeni, wabona mhlawumbe kune-mistake yezinye zezindlu, mhlawumbe wabona kunenkinga yamanzi, amapayipi. So yena ubona, akayiboni intuthuko, ubona ama-mistakes. That's why sometimes ukuthuke when you hear someone who has been given a free house, lethiwa i-RDP.